Jak mawatan daytoy riknag, sipot pimanaw ka to'y denag, balasiw tao tinapanam, imbatinag nga agmay maysa. Impanaw mo ajak idin inkas kaso ngemurino adayo katenang sikat linaon tuy pusuken riknag sumangpet kan tananamen ta niraksa. Anus dungong nga impanaw mo ajak idin inkas kaso saan ko man nga agbaliw pay pamateg nga inka inpaay ikarim nga asisyak paikat ngamin nadyak malipatan day dinay dumdum mga aldaw titwa a puso nagsinggalut ken naglinaido ngemiti a pagdarigma nakasarak ka baro nga aya ket di kari ken sa pataw namin pinsan mo a pinunas siya singot mangipagarop at ayat mo ket naruko siya singot mangipagarop at ay tapusong ket nakunpo ngem no napatek kuma ni ayat asinangal ta di mo kumaimpalubos nagbalay ni suliso.
day dinay dundong mga aldaw tidua a puso nagsinggaluken naglinailo ngimiti a pagdarima nakasarak ka baro nga ayan kati ka rin ken sa pataw namin pinsan mo a pinunas siya sinot mangipagarop at ayat mo ket narukop siya sinot mangipagarop at ay tapusong ket naulbod ngem no napatek kuma ni ayat asinangal ta di mo kumaimpalubos ngagbalay ki liso-lisog siya sinot mangipagarop at ayat mo ket narukop siya sinot mangipagarop at ay tapusong ket naulbod ngem no napatek kuma ni ayat asinangal ta di mo kumaimpalubos ngagbalay gi ni sulisog siya sinot mangipagarop at kaayat mo ket narukop siya sinot mangipagarop at ay tapusong ket naulbod ngem no napatek kuma ni ayat asinangal ta di Hello mahal, sa dinti ayan mo kailikot para't arakot mo sapay kumata malagip mo ti agturong lugar nga ayan ko biyag ko anyan nga iliko gapot ka unday a panawen ti kaawan mo sapay kumata naraksak to di wangayan ta nudungteng ti tiyempo. Hello mahal, kumusta ka? Nabayag laydin, adita nagkita sapay kumaayat ko tagsublikan tapno pabarwenta di ayat anak kelkay. Hello mahal, sa dinti ayan mo kailikot barat arakot mo sapay kumata malagip mo ti agturong lugar nga ayan ko biyag ko anyan nga iliko gapot ka unday a panawen ti kaawan mo sapay kumata naragsak to ti buangayan ta nudungteng ti tiyempo.
Nagsinaan lagi pinaglabas, kalman alubong pa napnuan ragsak, kung nagnudi agpatingga ngem napnuan gaya palagin kukuna dagita ikikitam lunagen na tuirig na amang FM nagpaydo maaseg ka patyan at adi ka pulos linipan di ka linaksit dito'y puso ken rigna apay nga ta adi ka malipatan apay nga ta adi ka maadaywan uray siya tay inka paspasatan uray ada sa balinga ipang pangrunang. Dagita ikikitam lunagen na tuirig na amang FF nagpaydo maaseg ka patyan at adi ka pulos linipan di ka linaksid dito'y puso ken rigna apay nga ta adi ka malipatan apay nga ta adi ka maadaywan uray siya kay inka paspasatan uray ata sa balinga ipang pangrunam apay nga ta adi ka malipatan apay nga ta adi ka maadaywan uray siya kay inka paspasatan uray ata sa balinga ipang pangrunam apay nga ta adi ka malipatan apay nga ta adi ka maadaywan uray siya kay inka paspasatan uray ata sa balinga ipang pangrunam apay nga ta adi ka malipatan apay nga ta adi ka. Ar-ara pape day didisongan ta nagpaspasyaran dagidirag-rag sa abinwangay ayan ayan nasudi karing karita ng tetrekta iti pusuta kasmanla di agresa kasmanla di agkupas samit dagiding oras ar-ara pape day didisongan ta nagpaspasyaran dagidirag-rag sa abinwangay ayan ayan nasudi karing karita ng tetrekta iti pusuta kasmanla di agresat kasmanla di agkupas samit dagiding oras ngem kasano kadpay ita uray sun
rag sa abino angay ayan ayan nasudi karing karita ng tetrekta iti pusuta kas manlati agresat kas manlati agkupas samit dagiding oras ngem kasanu kadpay ita uray sungken kanyak ni ilim apagdanggayan ta kumamanen amang sisipken ayan ngem kasanu katibiyag ko nubukod ko tayag sulsulo mapaayrik na kaawan mo taawan kanyak nilagip mo ngem kasanu kadpay ita uray sungken kanyak ni ilim apagdanggayan ta kumamanen amang sisipken ayan ngem kasanu katibiyag ko nubukod ko tayag sulsulo